Yemga namakisi. Namavu. Aho kora ibi. Mahishona. Mahishona. Aho ushona? Abandi bishonera ko. None ndakenye ushonera. Uri nubwenka nabwo nkufise. Ntabwo mfise. Ni nabi. Nishonera ko. Wewe. Wagituju uyu ni nabi. Oya nta nabi. We ntabwo nkufise. Abandi ntibishonera ko. Ikure ndakwereke. Ndikure he? Ikure ndakwereke. He. Ikure. Oya. Ikure ndakwereke. Abandi ntibishonera ko. Reka nshone. Ni wikure ndakwereke. Ko nkikura hene. Urizibura. Ndizibura. Numenya. Numenya kwizibura. Nta shida. Rabe. Abandi bashonanya. Ndogo mshone. Oya bwana oya. Oya, nuyikure ndakwereke. Ikure je ndakwereke. Sanje ndikura ndikusa. Ikure ndakwereke. No bana bazokubenga abantu. Ikure ndakwereke. Ikure se. Konga nchagira. Uri kupana nya. Sio kama ngushona nya. Kata.